Pagpaabot nin maugma, matiwasay asin maugay na panahon sa Indogabos, mga tugang. Sa liwat, siring kan mga nakaaging simana, ako po si Vic Nierva, asin madyan na, magbikol kita. Sa satuyang episode mo niyan, mayo na kita nin instruksyon dapit sa tataramo na Bicol. Alagad, sa liwat na pagkakataon, gamiton taan sa tuyang tataramon, tanganing ipahayag ang satuyang kamautan, asin mga pagmati, sa paagi nin mga obrang panliteratura. Kaining nakaaging mga aldaw, inuukag kita nin manlain-lain na urulay dapit sa kamugtakan asin kapakaanan kan sa tuyang mga kaakian. An magbikol kita, kung matatandaan, hinimo ng God para sa ikakarahay kan sa tuyang mga kaakian, urog na sa pagtukdo ta sa inda kan Bicol, bilang namumutan na tataramon. Sa episode na ini, basahon ta ang duwang rawit-dawit tapit sa mga aki. Minsan ngani sa paagi nin berso, maipahayag taman lugod ang satuyang pagmangno, asin paglangan sa sainda, asin pagtulod kan saindang mga diretso. An inot na rawit-dawit sarong Villanelle na sinurat ko bilang pagsayuma sa gibo-gibo kan satuyang mga legislador sa Kongreso. Ini tinutulahan kong Tidong. Sa dinakulaan kong banwaan, ang tidong iyo an apod sa parakuang aki. Uya ang sakuyang rawit-dawit. Tidong, magtago ka na aki, may tidong na padangadang, buot kanyang kuahon dangan ilaom sa sako, ang liputok mong dugo ang sa iyang kaipuhan. Puli na, taan pag-abot niya da imong maaaraman, mahamis ang sa iyang ngirit, may dulsing panao, kaya puli na aki, taan tidong uya na padangadang. An lumbod mo pang lawas sa iyang babansukan, ay tadai siya maduwa-duwa sa paglugad sa imo, taan liputok mong duguan sa iyang kaipuhan. Papadalhigo niya sa mga tulay na dainahahaman, iwiwirik niya sa mararagmong mga tinampo, hala, tago na ng God, taan tidong padangadang. Pulang tinta ang pamirma niya sa mga kasunduan, sa mga hilom na gibo, mga sambay, mga padrino. Kung kaya ang dugo mo, iyo ang sa iyang kaipuhan. Puli na sa harong aki, duman ika paglalanganan. Puli na taining banwaan, maringis ng God sa imo. Magtago ka na aki, may tidong na padangadang, ang liputok mong dugo, ang sa iyang kaipuhan. Tidong, sinurat po kan sa indong lingkod. An ikaduwang rawit-dawit na babasahon ta, sinurat kan premyadong pararawit-dawit na taga Tabaco City. Sarong ama, sarong musiko, asin maimbod na amigo, si Jimpol Borlagdan. Ini ang rawit-dawit na Aki Ko. Aki Ko, pigiisip mo na kuta, day ka na sana iminundag, day ta ka mababasol. Sa kinaaba na ini, dakul na balang pamakdol. Mga parabansag, may parako akibalon, may paratuklang sa urumbasan, dawa ang tililingkan bagting nagtataram, tama na ang karawatan. Ugaring baba, bako pangani iyan ang kabilugan kan bilog na kinaban. Sa totoo, igwa pa kimas tunay na kaipuhan kang ipag-agrangay. Ngapit ba isa na, tasasaparon mo ang katotoohan, nagabos na iminundag magkakahilang, nagabos na iminundag magurang, nagabos na iminundag magagadan. Aki kong sadit, tama ang sa imong hadit, matali ang sa imong agrangay, taan gabos na nagadan, imumundag giraray. Aki Ko, ni Jimpol Borlagdan. Lugod, siring sa katuyuhan kan magbikol kita, sa paagi kan duwang rawit-dawit na ini, may pahayag taan sa tuyang pag-ataman asin pagkamuot sa satuyang mga kaakian. Ipahayag taman ang paghabo o pagsayuma sa anuman na magdadara sa inda sa katibaadan.
urog ng gayo kun ini klase ning katibaadan na itinugot kan mga namamayo kan satuyang banwaan. Iyan ang satuyang halipot na episode ngunya na simana mga tugang. Sa liwat, para sa indong mga hapot, suhestyon, asin anuman na ikakarahay kan satuyang programa, mag-email sana sa magbicolkita@gmail.com. Sagkod po giraray sa sarong simana. Ako po si Vic Nierva, padagos na nag-aalok sa Indo, sa ngaran kan satuyang mga padangat na kaakian. Magbikol kita.